Ajhâr, dâ' iyâ. Ajhâr bâdâ. Ajhâr ka sapa, iyâ? Hah? Ajhâr ka HP. Bâdâ polè, yu, rau binè' torè dâ' iyâ mono, yu. Pas bâdâ ngettè' endina, ro. Ya Allah, enjâ' ko' ta' nyenggung, polana cè' bânnya'an rèya. Aro, aro ta' ngèdhâ tèdung, rèya. Engko' èsapa bân kèyaè, Mas? Ya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è papangghiyân sore arè samangkèn, wabil khusus Lora Qayyim sareng Kyai Muhammad Amin, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè bâdhân kaulâ hormatèn Bapak Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat tuan rumah Bapak Hafid èngghi. Sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara walimatul khitan. Salameddhân antas ampon lastarèna èsonnadhâ pottrana. Nanda Muhammad Rizki, putra dari Bapak Hafid dan Ibu Muslimah. Malar moghâ dhâddhi ana' sè saleh, bhâjheng taat ibadah, ajhâuwâghin kalakowan-kalakowan yang dilarang oleh Allah. Sadhâjâ para rabu hadirin, èbhu-èbhu hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunan èpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, utamanya siang hari ini kita dipertemukan oleh Allah è dâlem suasana sejuk. Alhamdulillah, ta' panas, kèng ta' ojhân. Ya, nèka sèpa' tokang sarang. Ta' panas, kèng ta' ojhân. Dhâddhi mon pas potton panas, padâ ta' saè kèya. Ojhân, molè torè. Kèng nèka alhamdulillah, salamet. Malar moghâ sejju'en suasana mangkèn abhâkta sejju' ka atè. Malar moghâ sejju'nya acara siang arè mangkèn, suasana ka'dinto, malar moghâ kaulâ bân ajunan mèlowa barokana kong-langkong arè samangkèn ka'dinto, Para jemaah haji ampon konsentrasi bâdâ neng Arafah kaangghuy alaksana'aghi wukuf neng Arafah. Kalau beliau-beliau hari ini sedang wukuf di Arafah, diampuni seluruh dosa-dosanya, kaulâ bân ajunan malar moghâ jhughân èsapora dhusa-dhusana. Kalau beliau-beliau saat ini berdoa mustajab doanya, semoga kita juga mustajab doanya. Mengapa demikian, Bapak Ibu? Kaulâ ajunan mangkèn ka'dinto jhughân berada dalam satu tempat yang insya Allah mustajab doa. Insya Allah banyak kesempatan kaangghuy ètoronin rahmat maghfirah. Asabâb dâri mangkèn panèka, acara sè bâdâ sareng Bapak Hafid bân Ibu Muslimah, sèttong acara, dâri sèttong acara tombu bânnya' kabhâghusân-kabhâghusân. Sèttong conto, mangkèn panjhennengngan ka'dinto para tarètan, nèka mon pas pangajiân ka'dinto berselang dâri Fatihah sampè' dhâggi' du'a 2 jam, berarti dân kaulâ bân panjhennengngan 2 jam istirahat tidak berbuat dosa. Ètahan acara. Sabâb mangkèn nèka para rabu mènabi kaulâ bân panjhennengngan sadar, jujur atau tidak, mangkèn nèka bisa berbuat dosa walau sendirian. Karena kaulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka andi' tarètan, andi' kanca, sè malolo ta' toman tobâng apolong bi' kaulâ bân panjhennengngan nyamana HP. Èngghi. Dhâddhi mon dhimèn orèng bi' kadhibi' ta' tako' dhusa. Mon mangkèn makè bi' kadhibi', alhamdulillah, berselancar di dunia maya. Lah mangkèn nè alhamdulillah. Bânnya' orèng kadhi panèka, kaulâ bân ajunan bisa ètahan alako dhusa. È ka'issa mangkèn, sè parappa'na wukuf neng Arafah, konsentrasinya hanya menyettong ka Allah, ta' alako dhusa. Kita juga begitu saat ini. Alhamdulillah. Loh, ini anugerah loh, Bu. Ka'dinto paparèng, loh. Pas sampèyan pas ngoca', "Loh, ma' paparèng Kè Musleh, jhâ' ghulâ lowang ongkos, lowang bensin ka kanto." Sabârâmpa bensin, sabârâmpa ongkos, sabârâmpa lesso, katèmbhâng paparèng sè kaulâ bân panjhennengngan akan diberikan oleh Allah hari ini. Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Perkompolan ka'dinto sèra'a bhâi sè apolong, ka'dinto para rabu ta' kèra bâdâ sè palang bhâkal bhunga kakabbhi. Buktèna ponapa? Nè, bhunga kabbhi. La pas mèsem. Makè kreditan ghi' ta' marè. La pas mèsem, makè bâ'-abâ'ân ghi' andi' tangghungan. La pas mèsem, makè abâ' ghi' buru makè kerghingan. Tapè mangkèn hilang semua pikiran itu untuk menyettong terro ngajhiyâ. Malar moghâ ka'dinto barokah. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, kaulâ èmot mon masalah ana', mon masalah sonnat la ta' osa bahas. Cè' la konco'na la èlang. Malar moghâ rè-karèn konco' dâri salameddhâ. La, la dâ' iyâ bhâi, la ta' osa wet-ruwet. Èngghi? Dhâddhi konco' la adâ' la èlang la. Malar moghâ rè-karèn konco' dâri salameddhâ. Kan sanèka. Yo wis la. Ta' osa nya'-bânnya' bahas. Kèng kaulâ mangkèn sè èbahas sapanèka para rabu, sonnat panèka adalah dimulai dari syariatta Nabi Ibrahim. Sè pakon asonnat ka'dinto Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam nalèkana omor 80 taon. Tèngghâl jhâ' ngoca' ebbhu sampèyan. Ta' osa kèr-mèkkèr, poko' aghâli, poko'na wis. Wis, wis, ta' osa. Pon. Sè omor 80 taon ka'dinto èpakon sareng Allah, èpakon asonnat, ka'dinto langsung Nabi Ibrahim kasokan asonnat. Ternyata dâri sakèng èstona Nabi Ibrahim narèma pakonna Allah, tako' ta' samporna, bânnè ngangghuy silèt, bânnè ngangghuy alat biyasa, langsung ngangghuy ngala' kapak. Kodum. Wakhtatana bil kodum. Dhimèn tadâ' obat anti nyeri, dhimèn tadâ' antibiotik, dhimèn tadâ' tim medis. Sèra sè mappa, sèra sè mathok, sèra sè maloka, sè ngetthok, èketthok dhibi'. Dhu paghi' ngo' orèng sè maketthok jhâ' la 80 taon. Èghâli can è budi, wa. Poko' aghâli, wa. 80 taon èketthok dhibi'. Ka'dinto para rabu èparèksanè sareng Allah, "Ibrahim, sapa jârèya sè nyoro?" "Èngghi ajunan kan sè makon asonnat." "Iyâ, engko' ta' nyoro bâ'en jârèya ngangghuy kapak, engko' ghun nyoro bâ'en soro asonnat." Nabi Ibrahim ajâwâb, "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina, ya Allah, ta' senneng ngahèrraghi parèntana ajunan. Bilâ bâdâ parènta dâri ajunan, abdhina langsung alaksana'aghiyâ, tèngghâl makè èkapatèya. Itulah Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Enga' dumalem nèka. Tellasanna bhâreng-bhâreng dumalem. Berarti mangkèn tangghâl 8 è kanto ghi? Lagghu' tangghâl 9 èngghi? Mon bisa lagghu', mon bisa, mon bisa, apasa. Lagghu' bisa nyapora dhusa 2 taon. Huh. Saarè, 2 taon. Nyaman? Lagghu', lagghu'. Osa amit ka lakè, mon andi' anu ghulâ, abdhina andi' lakè, kè. Osa amit. Dhâbuna ulama, mènabi tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, ta' osa amit. Makè ta' èamiddhin, ta' napa. Makè ta' èadhinin, ta' napa. Pasa. Lagghu'. Mon lakèna paghi' neng-neng, ko. Kasantar ka sabâ bhâi, ko. Ngarè', ngarè' bhâi, ngarè'. Sennengnga. Lagghu' tangghâl 9. Ahtasibu 'alallah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, engko' rè rep-ngarep ka Allah. Ayyukaffira as-sanah allati qablahu wallati ba'dahu. Bisa nyapora dhusa sè taon songadâ'ân bân sè marèna. Berarti 2 taon. Apasa lagghu'? Saarè. Ih, saarè. Kaulâ bân empèyan dhi' bârin bulân pasa ghuru sabulân. Uh, abit. Saarè. Lagghu' malem takbiran. Dâggi'? Sèpa? Aghâbây es teler polè lagghu'. Boba, boba, boba. Lagghu', la nyaman polè, jhâ' la rojhâk, jhâ' la bakso, bâ kabbhi aghin. Saarè, saarè, pasa, lagghu', pasa. Bâdâ sè pasa mangkèn, saè, yaumat tarwiyah. Lagghu' apa sè? Lagghu', lagghu'. Jhâ' ngèrèngèr ka lakèna. Dâggi' lagghu' bâ ngoca' bâ lakèna, "Ambu, ambu." Ta' ollè. Patahan sampè' dâggi' malem. Sanèka. Pon, lanjut, ghi. Dhâddhi mangkèn panèka para rabu kaulâ bân ajunan juga bersama dengan syariatnya Nabi Ibrahim. Terus kemudian manasik haji yang ada itu lontar jumroh. Terus kemudian para rabu sa'i bainas Safa wal Marwah. Ka'dissa adalah cerita dari keturunan Nabi Ibrahim, dari rajina Nabi Ibrahim bersama putranya nyamana Nabi Ismail. Sonnat jhughân Nabi Ibrahim. Lho, ma' cè' cocok kayu. Momennya itu loh, kok ma' pas. Pas pon. Nah, ta' langkong, ghulâ bâdâ sè matorraghi panjhennengngan jhâ' andi' ano, tèngghâl mon samangkèn tako' ghi' berrâ' taon dâteng ghâ niyat. Tèngghi. Wahai para bapak, empèyan mon aroko' Surya, arghâna bârâmpa sapak? Saghâmi' èbu. Tegghu' nèka, Bu'. Saghâmi' èbu. Mon teppa' ka sè mato, biyasana saarè ngabi' du pak, ghi? Sip. Berarti bârâmpa? 50 èbu, alhamdulillah. 50 èbu. Berarti sabulân sajuta? 1.500.000, 1,5 juta. Ollè ta' ollè embi'? Ollè. Taon dâteng torè akorban. Ambu roko' sabulân. Lèrè jhâ' rèng mon bab masalah bahas rè wah lè tolèyan. Dok remmer kan. Nabi Ibrahim ka'dinto para rabu sè pakon nyambelli pottrana, sambelli pottrana kèng pasalamet. Pottrana bânnè roko'an. Wah, makè ajâm la monyè. Makè ajâm la monyè. Tako' èbelli ghi, ro. Èngghi, bah, tellor malolo. Bân-sabbhân tellasan rè rajâ tellor, tellor, tellor. Bâdâ ajâm, bah, ghun kokot malolo. Embi', embi'. Kaulâ ta' bisa, Kè Musleh, kaulâ kaluwarga lalèma', mon pas embi' lalèma', dinah makè ta' lalèma' ghâllu, sèttong. Padâ bân sepeda motor ghâruwa, mon en-rèyen, jhâ' berrâ', jhâ' tako' rosak. Molaè ta' aromasa sèttong ghâllu, ta' napa tan, arapa, tèmbhâng ta' korban. Ghu berarti mon pa'-empa' Kè Musleh kodhu sampè'. Neng-neng, jhâ' bânnya' carèta. Sabulân bhâi, ambu jhâ' roko'. Dhâddhi empèyan nèka mangkèn mon kèng jhât ghi' bâdâ bâkto, mangkèn embi'en sè bâdâ è kandhâng, ro. Jhâ' bâdâ, Mas. Bellè, ro. Niyatta korban. Pangoca' aperrèyan Kè Musleh rè, kok. Iyâ, mon ta' èkabâlâ, nè. Kan sala ghulâ. Èngghi napa bhunten? Nabi Muhammad dhimèn pernah nyambelli embi' ca'èpon kaangghuy nangghung ommaddhâ sè ta' mampu. Jhâ' bânnè ta' mampu. Kèng ghun berrâ'. Berrâ'. Ghulâ ghi' bhuru nolès status. Sih, ya. Èntè' ghâllu kèna, jhâ' ghellâ'. Èngkèn ghulâ èbâca bi' ghulâ. Status ghulâ nè ghâbât di ghulâ nè. Nèka nè. As'abul ma'arik allati satakhudhuha fi hayatik hiya tilkallati taduru baina aqlika alladhi ya'riful haqiqah. Duh, la matè. Teppa' ka HP sè jhubâ' nè. Wa qalbika alladhi yarfudhu ay yataqabbalaha. Pertempuran terhebat yang akan engkau alami dalam hidup adalah pertempuran yang terjadi antara pikiranmu yang mengetahui kebenaran dengan hatimu yang enggan menerima kebenaran. Dhâddhi antara pèkkèran bân atè ka'dinto pas ngoca' sapanèka, "Arèya bhendher, yâ?" Ca'na, "La, makè bhendher matadâ'ân, yâ." "Arèya bâ'na mayu satèya, bâ'na jârèya akorban satèya." "Iyâ la, Kar, kèng pabâddhâ remma tang embi' mon lowang." Sanèka kula. Itu adalah as'abul ma'arik, pertempuran terhebat itu. Mon mennang nèka sampèyan, berarti sampèyan adalah menjadi pemenang-pemenang di suatu saat. Amin. Kèng mon kala sampèyan, pas ngoca', "Di pola taon dâteng pola." Omor tadâ' janjina. Tako' mè' èkèco'. Malaèkat sampè' mangkèn ta' tao abâk-rembâk, yâ. Èngghi. Malaèkat sampè' mangkèn ta' toman abâk-rembâk, yâ. Bilâ la padâ bâdârâs, lobâr, bâ. Kong-langkong mangkèn nèka è Madhurâ'ân, daerah Compo', ghi, daerah Compo', Pamekasan. Bânnya' mangkèn nèka orèng sèdhâ-sèdhâ ta' songkan. Ghi' bhuru marè nelpon, telpon ka'dinto ghâgghâr sobung omor. Marè sobung omor. Ngètèk makè ghulâ. Tapè makè ngètèk mon jhât la matè, yâ kan pagghun matè, Bu. Bhender, ghi? Sampèyan dhâr lanjhâng omor. Oh, tako' ongghu. Mon bâktona la dâpa' ka omor, malar moghâ nyambi iman bân Islam. Bilâ'â bhâi. Adhu, laonan. Tako' sala ngoca' bilâ'â bhâi. Sampèyan dhâr lanjhâng omorra. Sampè' omor tos 20. Posang ara mon dhâr 20, yâ. Palèng mayu kè kompoy bânnya' matè. Mon omor tos 20, posang sampèyan. Yâ, ngajhâk bânta ka sèrè la ta' cocok. Lu jhâ' mangkèn nèka bânta saporana. Bântana na'-kana' nè mangkèn jhân dâ' budi, jhân dâ' budi, ghulâ sampè' mangkèn jhân ta' èdhep. Tèngghi. Ri'-bâri'na besti. Marè sanèka la obâ, selebeb. Marè sanèka la obâ, cuak. Can, enjâ' apa polè rè la. Nèko mon teppa' ka sè wa-towa, wah, ngoca', "Apa polè?" Nèko mon ètorot nèko para rabu jhân bânnya'. Mangkèn Madhurâ'ân mangkèn bhâsana mangkèn jhân anu. Jhân co-kocowan mangkèn, "Ta' ngècèr." Èngghi, "Ta' ngècèr." Ta' ngècèr, èko. Duh, ya Allah, ya, lebbi ri'-bâri'na la bâdâ keluar polè. Lo, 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 apa enggak bahaya, ta'? Aduh, ya, la keluar polè. Ya Allah, can ghulâ. Dâri bânnya'an mangkèn bhâsa. Nèka mon pas abâ' bit-abit ghâllu, sampè' omor tos 20, tos 30, jhân posang ta' ngartè, nè. Èngghi? Nah, karena mangkèn momentumnya adalah momentum syariat yang dimulai dari Nabiullah Ibrahim alaihissalatu wassalam, maka saat ini kaulâ mator ka panjhennengngan, Apa sih kunci suksesnya Nabi Ibrahim itu mendidik anak sampai dua anaknya menurunkan para nabi dan satunya ka'dinto menjadi pemimpin para nabi? Satunya ini menurunkan para nabi, satunya memimpin para nabi. Laèn, ngghi? Nabi Ishak nèka menurunkan para nabi. Dhâddhi, dâ' bâbâ dâri Nabi Ishak rowa nabi, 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 ghuru keturunan Nabi Ishak. Sè Nabi Muhammad menjadi pemimpin para nabi. Allahu Akbar. Nabi Muhammad pemimpin para nabi. Keturunan sèra ghuru? Nabi Ismail. Dhâddhi Nabi Ibrahim nè dua pottra. Sèttonga Nabi Ishak alaihissalatu wassalam, ka'dinto èparèngè judul, èparèngè titel, èwisuda sareng Allah, Ghulamin Alim, anak muda yang alim. Sedangkan Nabi Ismail itu èparèngè titel bi Ghulamin Halim, anak muda yang sabar. Sè dâri Nabi Ishak ka'dinto keturunannya terus dhâddhi nabi, sè dhâddhi dâri Nabi Ismail ka'dinto ternyata keturunannya memimpin para nabi. Siapa pemimpin para nabi? Sayyidul Anbiya wal Mursalin adalah Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ma' pas bisa. Ada apa sebenarnya? Ikuti pembahasan berikut ini. Ternyata para rabu, Nabi Ibrahim ka'dinto, kaulâ bân ajunan pernah mendengar satu sejarah bahwa Nabi Ibrahim mendidik Nabi Ismail itu sukses, permintaannya itu ternyata ada empat. Yang diusahakan oleh Nabi Ibrahim ada empat untuk Nabi Ismail. Sèttong, Nabi Ismail ka'dinto èpasemma' ka tempat sè rajâ setruma. È ka'emma? Mekkah. Dhâddhi, empèyan mon terro andi' ana' bhâghus, sabâ' nèng è kennengngan sè rajâ setruma. Ka'emma? Pesantren. Lerres, ghi? Dua, Nabi Ibrahim itu doanya samoghâ ta-pottrana bhâjheng-abhâjheng. Marèna ayat, marèna ayat. Bhâjheng-abhâjheng. Nomer tello', Nabi Ibrahim ka'dinto adu'a samoghâ'â na' potona ka'dinto ketoronna èkalebburin bân orèng, èkasennengngin bân orèng. Nomer empa', Nabi Ibrahim ka'dinto adu'a ketoronna Nabi Ibrahim itu Nabi Ismail ka bâbâ, sopajâ èpalancar rejekkèna. Dhâddhi empa' nèka sampèyan, Bu. Nèka mon sampèyan mon andi' ana', pèrengngaghin. Sèttong, sabâ' ka kennengngan sè rajâ setruma. È ka'emma? Alhamdulillah, kalangkong. Cerdas sampèyan. Berarti pènter, Bang. Marèn mon tao kabbhi molè, Bang. Kita la marè apa ghi' paghi' terrangaghi, ya? Sè nomer dua, ana' ghulâ bân sampèyan pabhâjheng salat, sip. Sè nomer tello', du'aaghin malar moghâ dhâr èkalebburna orèng. Dhâr ta' mabellenyet tèngkana ka orèng. Sè nomer empa', du'aaghin na' potona lancar rejekkèna. Pon nyaman ghini. Napa du'ana, Kè Musleh? "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Nah, tempat sè rajâ setruma. "Rabbana liyuqimus shalah." Bhâjheng-abhâjheng. "Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Atèna orèng dâ' remma condong ka pottrana, ka toronna, ma'lè lebur. Sè terakhir, "Warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun." Ya Allah, berikanlah rezeki mereka buah-buahan, lancar rejekkèna, supaya mereka bersyukur. Dhâddhi na' poto nèka empa' nèka. Sabâ' nèng kennengngan sè rajâ setruma, palebur abhâjheng, du'aaghin rèng-orèng malar moghâ katoronan ka'dinto èkalebburin orèng. Sè nomer empa', dhâr lancar rejekkèna. Amin. Anapa Kè Musleh ma' pakon sabâ' nèng è tempat sè rajâ setruma, ma'lè mèlo barokah? Ma'lè mèlo barokah, sampèyan ma'lè onèng. Orèng sè abân-dulumban ka Mekkah Madinah, ghuru mangkèn, ghuru lebbu'ân lampet. Onèng lampet, mè? Bekas. Lebbu'ân è pèngghirra Masjidil Haram ghâruwa, nèng è patawafan ghâruwa, nèng è dâlem Masjidil Haram, nèng patawafan kassa'. Kassa' ampon bâdâ lampeddhâ para nabi, karena semua nabi itu pernah haji. Dhâddhi marè èlampet bâdâ sokona, padâna para nabi bâdâ kassa'. Juga di situ sering èrabuin malaèkat, malaèkat Jibril, bahkan bâdâ tiyang è ka'dissa' para rabu, ka'dinto samangkèn tapi dirahasiakan tempat pamangghârna, tempat pamangghârna kuda dari malaèkat, ca'èpon. Allahu Akbar. Yang dirahasiakan itu ada tempatnya, tapi dijaga. Mangkèn polè, orèng sè entar ka Madinah itu tidak ada kaitan bân haji, tapi kaitannya adalah ziarah ka Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng sè ka Madinah, ghuru rabu'ân lampet polana è tana Madinah, kong-langkong è Masjid Nabawi, pas dâri asta ka'dissa' para rabu ka Raudhah ka'dissa'. Bhender è ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi kalowar ka dâlem dâri ka'dissa', dâri kamar ka solat, dâri kamar ka solat, sampè' ka'dissa' bâdâ ustuwanah, ustuwanah, bâdâ tiyang-tiyang sè ka'dimma tiyang-tiyang ka'dinto. Ada beberapa sahabat memang menunggu kehadiran Rasulullah dâri dâlem. Ka'dinto lampet. Jadi, mènabi panjhennengngan ka'dinto pottrana èsabâ' neng è kennengngan sè rajâ settroma, è pondhuk pesantren, kèyaè, perintis, ka'dissa' ampon lastarè atapa lambâ'. Bân pondhuk nèka ta' bân-sarombân. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan segghut mèreng, iyâ kèyaè nyapora, kèng tako' pesantrenna ta' nyapora. Iyâ, kèyaèna tadâ' masalah, kèng tako' tolana pesantren. Mangkana ca'èpon mon neng pondhuk soro jhâ' ler-meller, karna dhâng-kadhâng mon ngèco' jhârum è pondhuk, po-amposan kalowar ngèco' jhârân. Èngghi. Karna è pondhuk ka'dinto dhâddhi bibit. Betul? Bong masombong è pondhuk polana palèng alim kadhibi', dâpa' kalowar dhâng-kadhâng ta' dhâddhi apa. Bâdâ dhâng-kadhâng neng è pondhuk bâdâ na'-kana' dibully, èca'-koca'èn polana ta' onèng napa, polana palèng budhu, ternyata dâpa' kalowar aghuna ka masyarakat. Sè penting ghulâ bân sampèyan neng atè panèka ta' cangkolang ka ghuruna, ta' cangkolang ka aturan pesantrenna. Tapè mon ghi' ghuruna ghi' nyapora, sambungan ka ghuruna ghi' luar biasa, insyaallah dâpa' ka masyarakat ghi' aghuna. Karna neng pesantren ka'dinto solat berjamaah, mon neng masyarakat malarat, ngghi. Malarat, masjid mangkèn pan-mapan, kèng sepi. Betul? Mon rèng abangon masjid, masya Allah, mon bangunan masjid mangkèn makè interior masjid, ya Allah, kojhâ' tolèsan Arab è adâ' nèng-konèng. Ngala' konèng malè nèro padâ bânnè Mekka, ca'na emmas sè kowa. Padahal tidak semua kuning emas. Sampèyan jhâ' mèkkèr man ka kamma. Tidak semua kuning emas. Kalau emas kuning, tapi tidak semua kuning emas. Padahal makè emas bâdâ sè ta' konèng, bâdâ emmas potè. Èngghi. Ètolès sanèka nèng è adâ'. Jâ-rajâ, pan-mapan. Sè ètanya'aghi ngabi' bârâmpa masjiddhâ? Ngabi' 2,5 miliar. Bu. Ngabi' bârâmpa masjiddhâ? Ngabi' 3,5 miliar. Miliar, miliar, dan miliar. Bârâmpa jema'ana? Rèng 10. Bâdâ sè sanèka. Alhamdulillah. Alhamdulillah, campor innalillah. Èngghi, makè entar ka Jum'atan dhâng-kadhâng ghi' padâ tè'-dântè'an. Solat berjamaah kadhâng nakal. Padahal kaulâ bân panjhennengngan ètuntut para rabu bahwa masjid itu akan menjadi barometer terjadi dan tidak terjadinya kiamat. "La taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid." Kiamat itu tidak akan pernah terjadi sampai orang-orang itu mengelu-elukan, ji-moji, bangunan masjid ngabi' sekian miliar, tapi ternyata kemakmuran masjidnya tidak dijaga. Wal iyadzu billah. Nèka bâdâ mosollana. Nèka mapan mosollana. Nèka tempattè solat berjamaah. Nèka insyaallah saè. Pokon mon pat-tempat, mon semma' ka masjid, pas tempat semma' ka mosolla la saè. Ma' semma' ka pesantren la saè. Terutama empèyan sè cè' semma'an ka pesantren, jhâ' bet-jubet ka pesantren. Empèyan jhâ' la-nyala ka pesantren. Empèyan sè ma'-semma' ka pesantren, jhâ' ji'-bâji' ka pesantren. Anapa? Mellè soro wal-juwal bân pesantren. Bhender mèlo. Bâh, pesantren ka'dinto para rabu ta' langkong, ghi. Pesantren ka'dinto mengentaskan kemiskinan. Dhâng-kadhâng makè kèyaèna la sèdhâ pagghun mengentaskan kemiskinan. Bo, è kamma Kè Musleh? Apa Syaikhona Kholil? Berapa manusia yang diberi pekerjaan oleh Syaikhona Kholil? Rung-bârung è sekitar Syaikhona Kholil, lo. Èng-aèng, lo. Lu jhâ' akemmè 2.000. Andi' 3.000. Tèngghi, makalowar sarajâ'ân 3.000. Sèttong orèng. Mon pas sebbis mandi kabbhi. Ta' ghun karè paè-kappaèyan. Jeddhing empèyan tadâ' orèng majâr. Jeddhingnga kèyaèna para kalbu makè bâdâ jeddhing è mosolla dhâng-kadhâng ghun èpatadâ' bân na'-kana'. Listrikka ta' majâr. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnè bâdâ, jhât la biyasa. Rowa para rabu, ètebu ireng, ghuru. Gus Dur, ghuru. Gus Dur sèdhâ. Apa ghâjâ orèng aghâbây jeddhing? Bilân ghi' kita ghi' pertama Gus Dur bâkto wafat ka'dissa' ghi' pertama kassa' malarat nyarè jeddhing, ta' ghi? Apa mon mangkèn? Wali 10 la. Obu ghâjâ' possa' mangkèn. Ghuru, Sunan Ampel, ghuru. Bâdâ sè lucu, para rabu. Bâdâ sè ta' parcajâ atahlil, ta' parcajâ ka tahlilan, ta' parcajâ ka ziarah kobhur. Awal juwâl è sekitar Sunan Ampel. Polana ghulâ dhibi' tao. Lè-mellè neng sekitar kassa' pas ngoca' sapanèka, "Mau ke mana, kowa?" "Mau ziarah kubur." "Apa ada ziarah kubur itu? Apa ndak syirik?" Tapi awal juwâl. Ini lebur, gini padâ bân carètana orèng ta' endâ' ka molod, kèng mon kaberkadhâ molod cè' tojhân. Allah. Ghi' buru dâteng ko' la molèya. Ya Allah, jhâ' mon binè'an. Wa' la posang, toju' è dimma jârèya la. Toju' è dimma? Toju' è dinna', ta' neng dâri bonsai. Allah. Arè marèn san la toron ko' èghighiri. Mon jhâ' rèng ghi' buru dâteng. Pon, lanjut, ghi. Pas ngoca' empèyan, "Kaulâ ta' bisa, Kè Muslim, mon ana' èpamondhuk, kaulâ ta' tega." Iyâ, mellang, sapa sè tega? Mara ko' terro tao sapa sè tega? "Ana' kaulâ ta' pernah, Kè Muslim, sabâ' neng Nyo Potè, kowa." Sapa sè pernah è romana orèng? Adâ' sè pernah. Èngghi. Adâ' empèyan èsabâ' kon mattowana. Èsabâ' kon mattowana. Empèyan la èberri' mo'-amo' bân mattowana. Èberri' selimut hidup. Ndhu aghellâ'. Mon bâdâ bânta selimut hidup aghellâ'. Empèyan la èberri' mo'-amo', empèyan la èberri' selimut hidup. Ghi' ta' pernah. Apa polè na'-kana' pondhuk ta' èberri' selimut hidup. Ghun èberri' kètab. Èpangajhi, èpajamaah, pangajhiyân ètto', pa pernah, biyasa ta' pernah. Empèyan mon ta' tega ambu, pa. Ta' mon pottrana kèyaè pamondhuk ta' pernah, kèng jhât è dâlemma dhibi' bâdâ pondhuk rowa. Mon bâ'-abâ' napa? Mon ta' kèng kandhâng sapè rowa. Ayo, ayo, pamondhuk, pamondhuk. Pangoca' empèyan. Dhâddhi napa, Kè Muslim, jhâ' rèng ana' ghulâ, ghulâ dhibi' bânnè pottrana kèyaè. Apa? Makè bânnè pottrana kèyaè. Masya Allah, empèyan. Sèra onèng lagghu' jadi pengusaha yang sukses. Pas soghina orèng. Sala soghi pas alèm. Dhâddhi ta' endâ' ngèco' tèmbhângan. Tèmbhâng dâ' pa-sèpa. Anapa? Jhâ' la tao ka hokom. Dhâddhi ta' endâ', bhunten. Mabudhu' pèssè ta' mabudhu', jhâ'. Binèna ghun èpabudhu'. Anapa? Tako'. Polana haram. La tao ka dalilla, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Setiap utang piutang yang menarik manfaat itu adalah riba. Tako', empèyan sukses. Bânnè mènta'a, bânnè ngala' hasèl ka orèng, bânnè nogella ka orèng, bânnè nyekkella ka orèng, bânnè abelliya orèng, justru berbagi kepada orang lain. Gara-gara napa? Gara-gara andi' mandhâr soghiyâ. Empèyan dhâr soghiyâ kabbhi. Kèng dhâr ta' cerrè'a. Mon cerrè', doa dicabut. Ghâbây apa mon cerrè'? Dhunnya nèka ghulâ bân sampèyan mènabi cerrè', ghellâ' non. Dhunnya ghulâ nèka bân sampèyan nèka mènabi cerrè', ghuru pèra' ghulâ ghu' mon matè ghâbây rebbhu'na na' poto. Bhender? Ghâbây rebbhu'na na' poto, ya Allah, enca'na kaka' engko' mèlo sakonè', padahal la bânnya'. Enca'na alè'en engko' apes bungso mèlo nè' sakonè'an. Engko' sala la apes molè ghi' bilân ghi' embu' ta' mèlo no-anona, ano. Bung-kembungnga, ano. Ya' engko' terros ka dhunnya, ya' engko' mèlo nèng sakonè', ya' tokar malolo. Sella nyèbu arè, ya Allah, pagghun nas-panasan, pagghun salèng bhânta jân panas. Kaka', mon sabâ, ghâjâ' sabâna mèlo dâ'-adâ', ya' terros satèya ta' nyombhâng. Terros ghâridhu, nyèbuin. Makè nyèbu mon ollè nas-panas. Ghuru èkèrèm ka dâlem kobhurân, makè eppa'na bâk maranga'. Tapè mon bân sampèyan ka'dinto èkasadhâka para rabu, aghâ' arè mangkèn ka'dinto, Pak Hafid ngasadhâka kalabân bâdâna pangajiân nga' panèka, orèng padâ mèlo pangajiân. Èngghi? Èngghi, ghulâ alhamdulillah padâ mèlo kèya. Makè lesso èjâ-kajâ. Apa ghulâ lesso? Ghulâ malem dâteng pangajiân dâri Dungkè' Sumenep langsung berangkat ka ka'dinto. Ghellâ' sobbhu langsung. Nèka bâdâ ghulâ ghi' takziah ka Paiton. Marè sapanèka pas langsung ka kanto. Adâ' ta' istirahat. Marèn marè maghrib nèng Karangbaya nèngghi. Padâggi'ân kol 8 ghulâ ngèssè nèng Rambi Puji. Dâri Rambi Puji pas langsung ka Madhurâ. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Al-Poa. Kèng sehat, sehat. Anapa? Ghulâ niyat terro mabhunga sampèyan. Tèngghi. Karena mungkin terro bhunga sampèyan, sampèyan bhunga mangkèn ghulâ hadir, ghulâ alhamdulillah sehat bân Allah. Pakowa kecewa mon ghulâ ta' entar. Fotona la karè ngèr-sengngèran. Fotona la karè ngèr-sengngèran. Pas orèngnga wah tadâ'. Ya mon èghântè ana' ghulâ kan pendhânan. Pendhâ ghântengan deh. Ijâ mellang jâ' ngodâ'ân, ta' iyâ, yu. Ghântengan engko' nambâ ro, yu. Jâ' engko' la towa, yu. Mohon. Para rabu Sultan belum muljâ'aghi. Lanjut, ghi. Nomor 2, èdu'aaghi mandhâr lebura solat. Pak, Bu. Ghulâ bân sampèyan nèka asolat nèka bânnè kèng bân-sarombân èpakon. Can ghulâ sè cè' jellas, ghulâ ta' bhânta ghânjhârân mangkèn, ma' la ghânjhârân malolo. Malè sampèyan mon tong-mètong ghânjhârân dhâggi' nakal, Pak. Dhâggi' padâ bân rèng dâteng ka Mekka nèka, wah molè, wah ompama, jâ' ghun ompama. Pas ta' ollè hidayah, wah ta' abhâjâng. Wah, ma' ta' abhâjâng bân nom, Cè'. Bo. Kok marè ka Mekka, jâ'? Marè Mekka jân bhâjâng nom, Cè'. Haji mabrur jâng bhâjâng, Cè'. Mènè paham budhi. Moh, bân ta' tao, bân. Kèyaè marè nerrangngaghi ka engko' è Mekka, ko'. Dâ' remma nom, Cè'. Abhâjâng è Masjidil Haram rowa ca'an sakalèyan lebbi bhâghus tèmbhâng 100.000 abhâjâng dinna'. Engko' bârâmpa arè dissa, Cong. Engko' lèma kalè dissa bân arè, berarti 500.000. Ko' ollè 500, Cong. Bârâmpa arè, ko'. Bu, mon ghun ta' abhâjâng sataon ta' lowang, na, tang dhi. Ya, kalako jârèya. Budhu. Mon bâ Allah adhâbu, "Iyâ, maru. Mon tong-bètongnga èko bân Allah. Mara nyabâ'ân kakè jârèya majâr. Mara nasè' sè èkakan bân kakè jârèya majâr." Toppes, Pak. Wah, èngaghi Covid-19, sè nyarèya tabung oksigen jârèya malarat. Ghulâ bân sampèyan nèka nè, molaè ghellâ' nèko. Bârâmma coba. Sè serghu', sè pakalowar, sè serghu', sè pakalowar. Coba bitong. Pas sampèyan tafsir, entar ka masakè' Lumajang, wah. Otabâ entar ka masakè' Jârèya Tirto, wah. Entar sampèyan ghân bârâmpa, wah. Satabung sadhâjâ'ân, wah. Ghuru apa bârâmpa, ghuru èyangghuy bârâmpa arè. Kadhâng saarè, tadâ' ghuru, yu. Mon parappa'na orèng cè' sek-sekka. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, mè' mangkèn gratis ta' gratis? Jhilâ, alhamdulillah, ta' èberri' remot. Jhâ' anu mon èberri' remot, kajâ' repot. Marè ngakan peddhis, pas ngakanna manis, èpècè' ghâllu. Manis, tis. Jhâ' mon rèng Jatiroto, Jatiroto, nar. Jhâ' mon rèng Jatiroto, masyaallah, manis maso', peddhis maso', kabbhi maso'. Enjân sè tabu' polè. Aduh, apa polè? Ayo. Dhâddhi, majâr bârâmpa ka Allah. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Mara bân mon kèng tong-mètong nè'mat Allah, bân ta' kèra bisa mètong, yâ. Arè, ghâjâ' molaè ghellâ' ghu bâdâ remot ta' ghedhep rè, yu. Jhâ' mon ta' ghedhep dâ' iyâ. Anu, na' ghedhep dâ' iyâ. Kecuali kèng bâdâ, kèng sè kamaksodda bhuru ghedhep-ghedhep dâ' iyâ. Aro kan bâdâ sè maksod. Arè molaè ghellâ' rè, tako' jheluppan, la ghedhep dâ' iyâ. Anu, la ghedhep dâ' iyâ. Jhâ' dâ' remma dâ' iyâ. Ma' pas bâdâ bâktona. Ma' bisa. Allah, ta' ghun rèng binè' rè sè ta' parcajâ ka nè'matta Pangèran. Alès pan-mapan èbuwâng. Ya Allah, enjâ' ko' ta' nyenggung, polana cè' bânnya'an rèya. Bâmènè tambel, yo, èbuwâng, yo. Èbuwâng èghântè'è. Wah, nèng lakè'an tadâ' la. Wah, nèng lakè'an korceng la korceng. Adhu, nèng binè'an, jhâ' pas bongkar pasang. Nah. Yâ, bâdâ remma. Bâdâ sè pas èpatebbhuli, ma' bisa ro, yu. Enjâ', ma'. Ta' ghun ma' bisa. Bâdâ remma. Ètolès dâ' iyâ. Bâdâ ajhâr dâ' iyâ. Ajhâr bâdâ. Ajhâr ka sapa, yu? Hah? Ajhâr ka HP. Bâdâ polè, yu, rau binè' ghi' torè dâ' iyâ mon anu, yu. Pas bâdâ ngettè' endina, ro. Ih, bâdâ, ri. Ya Allah. Dhâddhi bânnè ghun jhârân malolo sè ngettè', yu. Makè alès ngettè'. Enga' apa polpènna, yu? Hah? La, enjâ' ra. Lanjhâng kèra kan tebbhu apa? Ya Allah. Pak-bapak. Dinah, Pak, lè tao mèyan, Pak. Yâ, binè' ta' parcajâ ka nè'matta Pangèran, buwâng. Alhamdulillah, adhu. Iyâ, bâsa-bâsaghi la, Kal. Alhamdulillah. Ma' tao, ta' iyâ? Kalangkong, kalangkong. Èlmo anyar ka ghulâ nèka. Oh, ajhâr ka HP. Kabbhi lakar nèng HP rè bâdâ sè èajhâri. Ngèco' èajhâri. Cara membuka mobil yang kunci tertutup, terkunci, kuncina bâdâ è dâlem. Èbukka'. Aromana èangghuy malèng kan nyaman. Yâ, cè' ran, èajhâri kabbhi mangkèn nèka, mon nèng HP. Ghâbây alès èajhâri. Mon sè wa-towa, enjâ' adâ' mon sè wa-towa. Anu, Mbah, empèyan ngangghuy anu kèya enten. Empon, Mbah, katoron, Mbah. Jhâ' toro' sè dhâng-ngodhân nèka. Nyarè ruwet empèyan. Torè, pon, sè pentèng pappa'an bâdâ. Adâ' kèng rèng wa-towa mangkèn mappa' ta' patè bâdâ, bhender ghi? Mon bilân emba' ghulâ, ya Allah. Mon apa? Nyosor, hat-sehat mon kompoy meller, pentong jârèyan apa pelengan. Alhamdulillah. Ampon ghulâ mator ka panjhennengngan. Ghulâ bân panjhennengngan nèka abhâjâng nèka ghulâ ta' abhânta ghânjhârân. Ghulâ mangkèn ghulâ abhânta masalah makna filosofi. Orèng abhâjâng nèka ternyata para rabu malè ta' sombong. Jâèpon Ki Maimun Zubair, nikmat terindah, ibadah terindah itu sujud. Sampè' pesantren Ki Maimun Zubair, sè anyama Gus Baha ka'dissa', sè alèm luar biasa, sè allamah. Apa kata beliau? "Dari nikmatnya ini sujud saya, walaupun saya tidak dikasih pahala pun tidak diterima, tidak masalah. Yang penting saya diberi kesempatan untuk sujud. Karena dengan secara bersujud saja, diberi kesempatan sujud, itu sudah keren nèko." Oh, ghâghâ sujud. Karena lagghu' ghulâ bân sampèyan bilâ matè, yang dirindukan itu adalah sujud. Sujud. Iyâ, mon mangkèn. Mangkana, Pak, Bu, mon lagghu' orèng bâr-bâru, orèng Jatiroto panèka sobung omor, lagghu', ghândhâr ghi' lanjhâng omor. Mon orèng sè ahli sujud nèka, enjâ'ân sè nangès nèka duwâ'. Napa? Langngè' nangès, bhumè nangès. Bârâmpa arè, Kè Musleh? 40. 40 arè. 40 arè. Si. Embu' keluar kèya, ya, kana. Bagian dapor, Bu. Iyâ, Bu. Iyâ, Bu. Bagian dapor, Bu. Embiyan maso' sowarghâ dâ'-kadâ' ghulâ ghubuk. Karena embiyan sè ameng, dhâddhi embiyan maso' sowarghâ dâ'-kadâ' ghulâ. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terro tao ka kiyaèna, iyâ, Bu. Iyâ, rèya la. Alhamdulillah. Arowa pejuang sejati, rowa. Ya Allah, sè laèn din-maraddin kalambhiyân mapan, ta' bisa, jâ'. Jâ' pas nonggui tomang jârèya. Dâr lanjhâng omor sampèyan, Bu. Dâr parèngna sehat. Kalangkong. Ghulâ ngakana marèn. Aro tang tèdung, rèya. Engko' èsapa bân kiyaè malè. Ya! Alhamdulillah. Sapa ko' bân kiyaè? Laèn makè bânnya' rèng binè', yâ dâ' ta' èsapa jâ. Engko' kalowar dâri dâpor bhâi sapa. Aduh, tarètan, Bu, dhunnya akhèrat bi' ghulâ sampèyan ghulâ. Dinah rè, bâgiyân les-ales torot. Lebur ghulâ ka sampèyan. Dâr lanjhâng omor kabbhi, sehat-sehat, sehat kabbhi. Iyâ, Bu, mayu, Bu. Lanjut. Alhamdulillah. Malè ta' napa ghulâ bân sampèyan sè kasombong? Jâ' rèng bâ'-abâ'ân nèka andi'-andi' nèka ollè tètèpan dâri Allah. Bhender? Sè ko'-angko' sampèyan jâ' ko'-mangko'. San la ghering padâ ondhung makè songot. Sè ghi'-soghi jâ' ghi'-soghi jâ' no-mano. Anapa para rabu? Dhunnya ta' èpako. Sè bâ'-abâ'ân polana tokang pidato nga' ghulâ jâ' bong-sombong, san la ghering padâ ta' bisa pidato kèya. Bhender, bhender. Orèng nè mon ahli ibadah ajâ' sè nangès nè duwâ', langngè' nangès, bhumè nangès, kènto 40 arè. Anapa, can? Sè bhumè bâ ngoca', "Dhu, ko' la ta' ètempatè sujud polè bi' rèya." Ko? Sè langngè', can? "Adhu, la tadâ' laporan amal polè, la, ko." Yâ, mon pajhât la ta' towa sujud, pajhât la tadâ' laporan amal, ta' nangès, jâ, ta' èkadulat ontong. Pas ngoca' sè nyama bhumè, "He manossa ibna Adam, he manossa, tamsyi ala dhahri, kakè jârèya ghun tao ajhâlân bâdâ è attas tang bugik, tang bugik èlèmpèt malolo bân kakè. Ghu sepeda motor, ghu motor, sepeda motor, ghu mobil, èkemmè'è. Bi' bâ'na ngala' sanyamana. Torot, engko' narèma. Èmen-tamennè, torot, engko' narèma. Kèng sènga', yâ, kènga'è, wa masiruka, wa masiruka fi batni, bâ'na bhâkal molè ka dâlem tang tabu'. Ta'kulul alwan ala dhahri, apa sè tombu è attas tang bugik bi' bâ'na èkakan, bâdâ maronggi, tompes. Bâdâ sayur, tompes. Bâdâ bherrâs, tadâ'. Kabbhi sè tombu bi' bâ'na èkakan. Kan-kakan, pabuk-tobuk. Wa saufa ya'kulukad dud, wa saufa ya'kulukad didan fi batni. Kèng sènga' ghu'-lagghu' kènga', iyâ, bâ'na bhâkal èkakana ola' dâlem tang tabu'. Orèng matè rè ta' osa kakan ola', jâ. San la marè pandi' bhâi dâ'-beddhâ' bâ èlong ètotop kapas, ro la ta' lebur, tè. Ya Allah, ongghu marèngès. Ayo. Duh, iyâ, Pak, tako', Pak. Makè ghulâ tokang pidato, makè ghulâ latang waghânteng, mangkèna ban-sorban, san la matè bahaya, wè totopi kapas, na, tuh. Ya Allah. Berpisah dari muka yang raddhin ghânteng. Encan ola', yâ ghi' buru dâteng polè. Ko' la molèya ghi' buru dâteng. Teng dimma bân, yo? Duh, ya Allah. Aduh. Ollè mata arè, yâ, kana'. Ngesro mon binè'an. Jhâ' mè-rammè, yo. Nah, buru dâteng, yâ, rammèna, bân. Bân tadâ' bâ'na èsep molè ghellâ'. Arè, lagghu'-lagghu' nèng, sè nyama mowa. Encan ola', san lèbât toron ka bâbâ. Dhuliyân, ko' la lapar. Ko' abuka'è, ko'. Mangkana dhân-bâdhân, kabbhi nè, termasuk Musleh, rè. Palempo apa pongki satèya? Nèser ka ola'. Malè ghu-ghânggu. Adhu, la karè dâ'-beddhâ'. La karè dâ'-beddhâ', can sè ghi' buru, ya Allah, alès la karè pangettè', dè. San la kadhâpa' ka dâlem iku ganggu panola. Ya Allah. Pagghun karè tolangan, ya. Ya Allah, san la karè tolang, karè tengkora'an. Ya Allah, adâ' raddhinna orèng. Adâ' ghântheng orèng. Bhender, bhender, bhender. Mandhâr salamet, ah. Ya Allah, mangètèk, yuk. Torè norè ghulâ bâcaan dâri Abu Yazid Muhammad. Jâpon Abu Yazid Muhammad èkabâris husnul khotimah bânnè dâlem kobhur, insyaallah bhuto. Bhuto. Ayo. La ilaha illallah. Ayo. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Polè. La ilaha illallah. Ayo. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Hafal, hafal, hafal. Ojo, ghântè'aghi. Mar. Boleh, boleh. La. Fi kulli lamhatin wa adada ma wasi'ahu ilmullah. Arepot ngajhâri rèng bâto rèya, yâ. Cara'an bân ka PAUD, do. Boleh, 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 boleh. Malè cekka' la matèna, malè salamet. Dâri Abu Yazid Muhammad nèka. Ayo. La, bhâreng, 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 ta' osa tonton. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Tol tepettol. Alhamdulillah. Yâ la dâ' iyâ bhâi la, Bu', mon la ta' apal di-budina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terrosanna ta' tao. Dâ' iyâ. Ayo, reng-bhâreng, noro' Kè Sofi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Polè. La. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekali lagi. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Mangkèn nèka bi' ghulâ pabânnya'na rit-wiridna. Karna mangkèn bârâmpana wukuf nèng kassa. Nèka malè nyambhung ka kassa, malè abâ' jhughân bisa lancar rejhekkèna. Ghulâ la kara niyat, Mon dhâggi' malem la tadâ' pon. Pong-pong mangkèn ba'da dhuhur. Ba'da dhuhur neng Yauma Arafah nèka luar biasa. Tèngghi, niat tasyabbuh bân orèng sè wukuf neng Arafah. Torè noro' bâcana ghulâ, ta' osa hafallaghi, ghi. Lah, kar ghulâ nyadhiya, terro maca è kanto ghulâ. Polana neng è compo' ghulâ la ta' kajâpo, masa' pas ngabbher kok. Maca kanto. Ayo, noro'i ghulâ. Subhanallah wa bihamdihi. Yo. Subhanallahil azim. La ilaha illallah. Allahumma tsabbit ilmaha fi qalbi waghfir li dzambi waghfir lil mu'minina wal mu'minat. Wa qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi, ala alladzina istafa. Ayo, wa salamun ala alladzina istafa. Boleh, boleh, boleh. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. La ilaha illallah. Allahumma tsabbit ilmaha fi qalbi waghfir li dzambi waghfir lil mu'minina wal mu'minat. Wa qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Sakalèyan aghi', pas ghulâ nerrangaghi polè. Terro mèlo barokah kèng ghulâ, polana cè' bâkto mangkèn cè' mustajab. Kèng terro mèlo ka empèyan polana bânnya' nèka. Encan 40 wali, bârâmpa orèng rè la. Kojhu bânnya' sè wali. Iyâ. Pola mè' Pak Banser rè sè wali. Amin. Pola tokang tabu terbang sè wali. Amin. Pola sè tokang kebaya. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. La ilaha illallah. Allahumma tsabbit ilmaha fi qalbi waghfir li dzambi waghfir lil mu'minina wal mu'minat. Wa qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Nèka ca'èpon ulama adhâbu, si Imam Syadzili adhâbu, "Idza aradta alla yasda'a laka qalbun," bâ'en mon terro atèna rèya ta' karat, atè rè kan karat kadhâng. Atèna empèyan mon terro ta' karat, ta'. "Wala yalhaqaka hammun wala karbun," bân terro ta' sossa'a, èpabhunga'a malolo bân Allah. Terro ta' terro? Terro, mennang. Sapa sè terro sossa? "Wala yabqa alaika dzambun," bâ'en mon terro dhusana bâ'en tadâ' sakalè, ta' tersisa. "Fa aktsir," maka pabânnya' bâ'en min qauli, sè ghi' bhuru ghâruwa. Lupa èolangna polè, abit ya. Lè bârâmpa lè? 1 jam. Wih, oleh sajam la. Wah, cocok rè la. Ta' cocok modâ rè la. Ampon, lanjut, ghi. Nambâna sakonè', èngghi? Èdu'aaghi polè. Malar moghâ na' potona Nabbhi Ibrahim èdu'aaghi dhâr èkalebburna bân orèng. Orèng nèka lebbur ta' lebbur bânnè kèng asabâb soghi. Mon asabâb soghi ta' abit, bâdâ orèng èkalebburi polana soghina. San soghina tadâ' la dâ' tamoy. Bhender? Bâdâ orèng kènto, bâdâ orèng nèka èkalebburin orèng polana jabatan. San jabatanna tadâ' la tadâ'. Kèng bâdâ para rabu orèng èkalebburin orèng kèng karna akhlakka. La mon karna akhlak kènè' biyasana abit. Bhender? Tata krama. Empiyan kodhu andi' èlmo. Kèng sè lebbi wajib sampèyan panèka para rabu macè' tèngghina tata krama. Èlmo ka'dinto pajhât thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tapè sè faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ka'dinto sè bisa nyamporna'aghi dâ' ka furudul ainiyah. Fardu-fardu ain. Paham, ghi? Solat, puasa, zakat, haji. Lah, ka'dinto ghulâ bân sampèyan bilâ la onèng panèka, akhlak pajhât sèpa'an. Sampè' Imam Ruwaim adhâbu, "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Jadikan ilmumu itu sebagai buja. Dârâ mabuja, ya buja. Cè', buja rowa la, jhâ' nya'-bânnya', darah tinggi. Akhlak sampèyan padâddhi teppong. Dâ' remma, teppong nèka mon bânnya' nyaman, tatemmo bân napa bhâi dhâddhi. Èpatatemmo bân ghedhâng, rowa è dâlem bâdâ dhâng-ghuring. Ètatemmo bân ghedhâng dhâddhi sompil, naghâsarè. Èpatatemmo bân nangka, ya nyaman. Èpatatemmo bân tellor, ya dhâddhi jhâjhân. Nèka. Kèng mon buja. Pajhât bânnya'an bujâna. Abo, ajib. Bhender napa bhunten? Orèng nèka mon andi' akhlak padâ bân andhâri orèng andi' angka sèttong. Sèra sè adhâbu? Al-Khawarizmi. Dhâddhi mon orèng andi' akhlak nèka padâ bân angka sèttong. Tambâ'ân dhâri angka sèttong nèka laènna. Conto, sala orèng jârèya andi' akhlak paghi' ghântheng, nambâ nol. Berarti 10 la. Pas ternyata orèngnga ghânèka soghi, nambâ nol, berapa? 100 la. Ternyata orèngnga alèm, nambâ nol, berapa la? 1000. Ternyata jârèya pottrana kèyaè, nambâ nol, berapa la? 10.000. Terros ghi. Ternyata orèngnga ka'dinto para rabu sala ghântheng, ternyata mon abhâta nèka sèpa' pènter pidato, nambâ nol. Kèng nol ka'dinto apa ghunana mon sèttong bâ tadâ'? La rampèt 12 nol sè samiliar ghuru para rabu, pas sèttong tadâ', ya paju nol. Bhender? Zero. Nol, kosong. Jhâ' sakèng nèng kuis ghuru pas ngoca', "Zong." Pas ta' mèlo apa? Dhâddhi empèyan nèka makè raddhin, sokkorèn, kèng akhlak pasèpa'. Enjâ' rèng Jhâbâ ghuru ongghâ-ongghu, tèngghi. Empèyan ka mattowana, pasapa ano, pabhellâ, abhânta, paalos. Èngghi. Mon parlo pabâdâ aèng arowa, èngghi. Ano, Na', ngala'aghi, ano, Na', aèng, Na', èngghi. Ya, kèng mattowa sanèka kèya, mon terro ta' èghâbângan la manto, jhâ' dâ'-bidâ'âghi antara manto soghi bân mèskèn. Mon èdâ'-bidâ'âghi antara manto soghi bân mèskèn, makè mattowana èlabân bân mantona. Bhender. Mon sè soghi èpèlaghi, mon sè mèskèn pas ta' jhâp-èjhâp, ojo bângal jârèya. Jhâr ngajhâri bângal. Padâ bân orèng arèng-parèng kodhu adil ka na' poto. Mon ta' adil ka na' poto, alabân ana'. Kèng tapè sè èkoca' adil nèka mesti kodhu padâ. Polana kaka'na mellèaghi sepeda motor, ana' alè'an sè ghi' SD kalattong mellèaghi sepeda motor kèya, apa ya tabra'an. Pas padâ bân è TikTok, ghuru, pas èambâ' polisi, ghuru, pas makè polisi nèka ghighiri. Ini kan bâdâ na'-kana' kènè', ghuru, ya, Pak Polisi. Ano, arè sepedana, sepedana sapa, Can? Jhâ' tang sepeda. Kowa. Makè polisi lè ghighiri. Mbak, ndak boleh, ndak boleh, Can, nèko, kowa. Orèng andi' sepedana, orèng sepedana engko' wae ghighir, apa polisi rè, kowa. Jhâ' na'-kana' kènè' mellèaghi. Arowa nyaman bânnè nèser, ro tèghâ. Jhâ' rèng keddhâng sokona kana' ghi' ta' dâpa' ka tana, ro. Ghi' aghâlendhut dâ' iyâ. Nèka napa bhunten? Dinah mellèaghi sepeda ontel. Mangkèn nèka, Pak, empèyan kabbhi nèka usaha sokkor dhâddhi rèng dhisa. Orèng dhisa nèka aghuli. Aghuli empèyan ghi' ka alandhu, arao, ghi' aghuli, alhamdulillah. Ghi' sehat empèyan, dârât sehat, ah. Sènga' mon bâk tang-otta sakonè', ghuru la ta' patè aghuli, Pak. WC la ta' nyèram karè mècè'. Mangkèn la WC la ta' osa akèla karè mècè'. La pas nampes dâri bâbâ. Nompa' mobil mangkèn la serba elektrik. Digital kabbhi karè mècè', la ta' mècè' dâ' tinggi. Adâ' ta' èpalako laèn jâ la. Adâ' dâ' lako la. Empèyan bilân mon atana' lènga' bu-ibu kassa mon rèng dhisa. Ghi' ngangghuy kaju napa ngangghuy napa, Bu, atana'? Aro, Ghi' kaju rè. Awa ma' ta' sehat, ta'. Aro maghi po-seppo, jhâ' labân mon ta' èbhântèngngaghi, yâ. Boh, kaju ghi' mon neng è Jatiroto ghi', kaju ghi'. Mon satèya mon neng kottha bânnè kaju la, ngeccop. Apa ro nyaman ro? Rice cooker. Rice cooker. Atana' bherrâs. Dhâddhi maèn HP, wah, temmo amonyè. Wing! Adâ' la can messa' èko. Adâ' ta' alako jâ. Aghâbây palappa la ta' aghâbây palappa mon rèng kottha. Napa? Sarden. Bhender? Èngghi. Mangkana sampèyan alhamdulillah dhâddhi rèng dhisa. Sakalangkong. Ghi' adhârâ. Nèka jhâ' maghi po-seppo yâ ghi' noro' ngajhi rèya. Rè ghi' lebur, rè ghi' ao-rao, ghi' lebur. Sè dâ-ngodâ nèka ampon, la ta' patè aghuli. Namlatun tataharrak khairun min thaumin yanam. Bilis sè aghuli, sè aghuli, aro ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng bhântèng kèng tèdung malolo. Makè bhântèng mon ngèddhâ malolo. Bhântèng kèng ngèddhâ malolo, la tèdung malolo. Jâgâ-jâgâ ngakan, kè' tabu' makalowar. Jâgâ ngakan, ngèddhâ polè. Pas apa bhidhâna bân sè è kandhâng, ro? Ghi' buru dâteng, yâ. Ko' la molè ghi' buru dâteng. Alhamdulillah. Ghi' teng kamma sampèyan, Pak. Ma' lebur rèng dinna' rè kana. Top-ngontop kènè' sakonè' rè. Alhamdulillah. Wis lah, terakhir. Pas molè mayu. Mari ya, tao mangkè rèng binè'. Ya, mangkè kiai ghighiri. Nong-nong ghulâ Kiai Musleh Adnan. Tapè ghighiri. Wah, nèka. Terakhir sè èdu'a sareng Nabi Ibrahim malar moghâ lancar rejekkè. Ya Allah, parèngè rejekkèna poto abdhina dhâri wa'-buwa'an malè asokkor. Artèna napa? Lancar rejekkèna. Orèng nèka pajhât la ngoca', bahwa memang uang itu bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Dhâddhi bi' ghulâ du'aaghi sampèyan rejekkèna terlancar. Ya padâ bân dâ' iyâ rowa. Mar jhâ' pas ghellâ', yu. Orèng nèka sè bâdâ tamburuwân lakè binè ta' rèng mon car-lancar rejekkè. Mon padâ tadâ' bâlânjhâ tamburu'na diem. Sè lakè' saporan, saporan sè lakè' padâ ta' madal kèya ghâllu ra. Lako padâ ta' andi', rejekkè rang-takorang, tamburu'na diem. Palèng pas ngoca' sè binè', "La du-bundu' ra jârèya la èkowa. Kala' jârèya la, la bundu' ko' ta' ro'-noro' èkowa." Kèng mon car-lancar rejekkè. Bâlânjhâ bâdâ, kendaraan bâdâ, abeddhâ', Pak. Jhân sè ghi' buru rowa. Bibir pasèpa', alès pasèpa'. La buru tamburuwân. Jhâ' sè èkakan bâdâ, mon tadâ' sè èkakan kan tamburu'na dâ' emma, yu. Jhâ' mèkkèr jârèya la palengngan, mèkkèr ngakan la palengngan, dhu maghi' tamburu'na. Maghi ru-ghuru ngajhi nèka bi' ghulâ du'aaghiyâ, sampèyan dhâr lancar rejekkèna. Wo, mon lancar rejekkèna, alhamdulillah, ngajhâr sèpa'. Korang tebbel, sot. Ya, bâlânjhâ bâdâ, Ka'. Sot. Pasèpa'na, pasèpa'na, pasèpa'. Latènè ghuru ngajhi. Mayu du'aaghi sanèka, Kè Musleh. Jhâ' wali santrina la padâ ta' èjhâb kèya, jhâ'. Bhender? Enga' ghuru-ghuru madrasah, ghuru-ghuru diniyah, ghuru sè ngajhâr sore, ghuru TPA, TPQ, ghuru. Jhâ' rèng kadhâng ta' èbâjâr. Bâdâ bâjârna kadhâng 50.000 sabulân. Ta' cokop ghân spidol la jârèya, jhâ'. Apa jârèya bârâna, Bu? Ollè kamma? Bi' ollè du'aaghi. Dhâr lancar rejekkèna. Dhâr soghiyâ. Kodhu jhâ' dâ' budi nèka ampon. Mangkana sampèyan du'a panèka, pasèpa', dhâr bhâjângnga ibadah, rejekkèna dhâr lancar. Sanèka, jhâ' paghun, dhâr bhâjângnga malolo, dhâr bhâjâng ibadah. Ampon jhâ' sanèka malolo, tambâi, dhâr lancar rejekkèna. Karena terus terang, mon ana' nèka padâ mellas, sè rèpot pagghun orèng to. Bhender, Bu? Jhâ' rèng-rèng towa panèka ta' mènta bhâjârân. Rèng towa nèka ta' mènta bâlessan. Tapè rèng towa ka'dinto ghân ngadhebbhin ngabâs ana' la padâ nyaman, la padâ saè, la padâ nang-tennang. Marè padâ bânnè berri' pèssè. Ta' mon ana' para rabu. Mon ta' èrè'-berri' peggel. Karena jhâ' mon ana' panèka jhât mènta malolo ka rèng towa. Bhender? Ya, terlancar rejhekkèna. Insyaallah, mon la empa' nèka èkaollè padâ bân Nabbhi Ibrahim, na' potona bhâkal saè, terro mangkèn na' potona ka'dinto alhamdulillah saè. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah, sè sonnat dhâr salametta, sadhâjâ sè hadir dhâr padâ salamet. Al-Fatihah. Kamma MC-na? Langsung du'a iki. Oh, torè. Sukunya dibelkut. Ya, masa orèng ngajhi jur-ngujur, yu. Jârèya ngadu'a rè, yu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.